Jawohl, Mission Nummer 9. Jetzt wird beseitigt. Und wir müssen Informationen finden. Des gfallt mir gar net. Ja, do schau her, die Wespen. Du geh weg, gell? Schnelle Sau. War nix. Und ab zu deine Kollegen. Bleib niedrig, oh. Flakfeuer. Des heißt, wir fliegen unten durch. Dort die Flak. Scheiße, kann ich net zerstören, ha? Ja, pass auf, die Dinger sind überall versteckt, gell? Wie schaut's denn aus? Na gut, das is die erste. Wart mal, soll denn des sei? Oh, Raketen, her damit. Die brauch ich. Auch wenn ich's bisher noch net benutzt hab, gell? Ich weiß net, ich glaub mal, es sind zwei oder drei Teile. Oder vier. Hopp, bumm. Wie schaut's aus? Au. Ach, da hinten. Moment. Na, des net. Scheiße. Hey, ich meent, da is was. Da is doch nix, ha? Jetzt schwören können, da war da was gewesen. Ah, da is nix. Zumindest net des, was ich such, gell? Scheiße, Wespen. Und Schlangen. Ja, was noch is? Wasserschlangen und Wespen. Eine schlechte Mischung, gell? Passt einfach net zusammen. Na gut, weg is. Oh, schau, da is er. Die hat da was dabei gehabt. Und der zweite Teil. Ah, da is was, ha? Nein, das sind Punkte. Das sind grad Punkte und da die Wespen. So, wir schauen mal um da. Du blöde Kuh. Na gut. Drei Teile, seht das. Ich hab's. Das Tor der Herde. Ja, wo war denn das? Ich glaub, da muss ich zurück. Was is denn da drin? Was? Punkte? Die kann ich behalten. Die mag ich net. Oh Gott, weiter was abgestürzt. Ich Depp. Das Tor der Herde. Es sollte da sei, gell? Hinfort. An einen anderen Ort. Oh Gott. Hallo Schwester. Ja, du gscheites Sau. Ich hab dich gestochen. Du bist top, gell? Meine drei durch da drin. Hier wieder. Ja, gibt den auch noch. Jetzt gibt's nimmer. Was hab ich? Portal aktiviert. Ach, die is da unten. Moment, Portal, ich komm gleich. Jetzt noch Bremer. So gut. Bereit. Ja, was is denn da los? Ja, bist du deppert. Oh Gott, die bringen mich um da drin. Vorsicht, Vollgas. Da muss ich durch. Mann, ich bin tot. Da noch einer. Geh weg. Du Vieh. Retourverkehr. Pass auf, rein da. Ja gut, alle Gegner beseitigen. Das heißt, es gibt en Bossfight. Ja gut, das is kein Problem, gell? Der is net der Schnellste, schön. Oh, da treffsicher. Pass auf, machen wir anders. Mit den Granaten. Pass auf, bissel umkreisen. Oh. Du schöner Hund, du. Wie der mich so gesessen, ha? Jawohl. Ich könnt ja, pass mal auf, mit den Raketen. Schaut denn aus. Oder mit dem Laser. Macht mehr Schaden, ha? Jawohl. So, mal. Bin ich gleich tot. Nektar. Was? Da is nix da, oder wie? Ich hab die Vorsicht. Da is was. Etwas Nektar. Du, will mir runter, gell? Du Hund, du.